Ito ang Bombo Radyo Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Naimbag ng Pangaldaw tayo amin mga kabombo, dahil iti pagayam yu Bombo Aileen Arda, makadkadwayo iti programa Bombohanay Pangaldaw. Iti dahito ang aldaw ti Biyernes, 17 ti mabilang iti bulan ti Enero tawen 2025. Dagiti papaulo, dagiti damdamag, ngayon tayo talantanen ken pagsasaritaan. Iti dayto yang Pangaldaw, may naig pailaeng iti aramiden ti Ilocos Norte Bureau of Fire Protection, may panggep iti panangliklik ti grass fire wenno forest fire. Kastamet makabombo intay pagsasaritaan ti plano ti Department of Agriculture nga ideklara ti food security emergency tapno masulbar ti nangato a presyo ti bagas. Anya makabombo ti makunkunang food security emergency ay ti biyang ti linteg at dati ti Department of Agriculture Secretary ti mangideklara daytoy nga food security emergency ng runa ket agtultuloy daytoy nangatong nga presyo wenno nangina nga bagas. Kastamet mga kabombo, may naigpailaing iti presyo iti sumagmamano nga basic commodities, iti prime goods, iti biyang ti Department of Trade and Industry, at daytoy panagagrida nga ngumato ti presyo dagiti 60 ket talo basic and prime commodities. Kastamet makabombo sa balipayng intay pagsasaritaan iti biyang ti international iti Israel. Ada daytoy panangitantan na iti panangaprubar na kadaytoy Gaza ceasefire deal. Kalpasan nga nakusaran ni Prime Minister Benjamin Netanyahu ti Hamas nga mangiswat ti last minute nga panagatake iti Israel. May naigiti daytoy makabombo at dapay ti pimusay nga nasurok 80 nga tattao kadaytay Israeli strike kalpasan ti panangirakurak daytoy manamnamang implementasyon ti ceasefire deal. Amin dagitatin dayto pagsasaritaan pakiramanan to dagiti reports manipod kadagiti kakadwato itruwara ipalawon dayo ti programa Bombohanay Pangaldaw. Gusto awagas iti panagkidaw ti despensara. Bigbigan tinaarami da basol wenno kamali. Bigbigan met ti marikrik na ti tao ang nakabasulan. Ipakita sincero ti panagkidaw at ti despensara. Ikariya saanen nga ulitin tinaarami da basol kantong palen daytoy. Ti ayop nga elepante ket adaan ti naisang sangayan a memorya. Malagip da dagiti lokasyon dagiti water resources iti nalawa ken adayo a distansya. Ken malagip da dagiti individual a namamwanda uray kalpasan iti adu at tawen. Daytoy ni isang sangayan a memorya ti maysa nga elepante ket makatulong kadakwada nga agbiag. Ti evaporation ket mapasamak no ti danum ket agbalin agas. Daytoy ket makita no ti naurno nga danum ti tudo ket kelaat nga agpukaw iti napudot a panawen wenno iti nabasa abado ket mamagaan no maipan iti init. Babaen daytoy maipakita ti danum ket saan nga agpukaw no di ket di ag-evaporate iti gas a mawawagan ti water vapor. Dagiti ayop nga uyukan ket adda iti naisang sangayan na wagas da. Tapno makakomunikara babaen iti mawawagan a waggle dance. Daytoy wagas ket makatulong kadakwada mangipaay ti impormasyon, direksyon ken kaadayo ti sabsabo nga nabaknang iti nektar amang urnong iti taraunda. Walong o galing no apay nga dumagdakel ti tiyan wenno boksita. Umuna, aduunay ti kanem ken uminunom dagiti nasamita. Megadwa, aduunay ti kanem ngay napuy ken tinapay. Megatlo, masansan nga mangan kay itirwara, kaya may kapata, malaktawam ti mangan iti bigata. May kalima, adu ti kanem iti rabii. May kanem, kanayon nga mangan no may stress ka. May kapito, saan nga regular ti oras ti pandangan mo.
May kawalo, umininom di kiti likido nga ado ti kalorina. Tips dat no mapagtalinaed ang nasalunat dagiti mata. Umuna, regular nga agpa-check up ni mata. May kadwa, agsuot ti anchukos ken na akaba akalugog no adday tirwara. May katlo, pag ginanaen ti mata no masansan ang nakababad iti cellphone wenno laptop. May kapat, agsuot ti protection iti mata no agusar kadagi tools wenno chemical. Ken may kalima, isardeng ti panagsigarilyo. Ti Mount Everest sakit saan nga isu iti katayagan a bantay iti lubong no diket ti twin of volcanoes a Mauna Kea ken Mauna Loa ijay Hawaii. Adaan daytoy iti 10.2 kilometro wenno 10.2 kilometers akangato. No sa dino at ti 4.2 kilometro wenno 4.2 kilometers ket adda iti uneg iti danom. Idinto at ti Everest sakit agtayag laeng iti 4.6 kilometro wenno 4.6 kilometers. Dagiti rumbeng nga ugalian iti trabaho, respetuen dagiti kakadwa nang runa dagiti supervisor. Agpakumbaba ken agpadispensar no nakabasol. Taginayunen nga isubmitir on time dagiti masapol a dokumento. Suruten dagiti paganurutan ti kompanya, ken aganad kadagiti isasao iti katrabaho. Dagiti sumagmano nga napipintas akababalin iti sangot ti panganan. Siguraduen ang nadalos ti ima, babaen iti panagbuggo. Agusar iti paki, wenno please, wenno agyaman, wenno ag thank you kalpasan nga adda iti pinaiyawat. Saan nga agsaon adda ti nagyan tingiwat, wenno madama ti panaggalngan. Saan nga agusar iti cellphone, agayayam, wenno anyaman na gadget. Tumulong agdalos iti lamisaan, ken nanganan kalpasan ti pannangan. 20 minutos, kasangwanan ti oras ti alas 12. Tuloy-tuloy pa lang ti programa tayo, Bombohanay Pangaldaw. Iti daytoy makabombo, intay pagsasaritaan, daytoy plano ti Department of Agriculture nga deklara ti food security emergency tapno madresan, tapno masolusyonan, daytoy nangatulat a presyo ti bagas. Iti biyang ti National Price Coordinating Council wenno NPCC inaprubaran na daytoy resolusyon nga recommend amang gutigot iti Department of Agriculture nga ideklara daytoy nga food security emergency for rice. Gapot agtultuloy met daytoy nangatong presyo na itilaksid detay panagbaba ti global rice cost ken detay panagbaba ti taripa nga mandar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. from 35% nagbalin nga 15% detay taripa. Iti babaen ti Republic Act 12078 wenno daytoy linteg amending the Agricultural Tarification Act. Detay Agriculture Secretary ni partikular ken ni Secretary Francisco Chu Laurel ket addaan ti power nga deklara ti food security emergency gapo iti mabalin nga gapo iti supply shortage wenno detay extraordinary increase iti presyo. Daytoy ket apan detay rekomendasyon ti National Price Coordinating Council. So idi kalman inaprobaran mga kabombo ti National Price Coordinating Council ti resolution nga mangirecommend iti Department of Agriculture nga ideklara daytoy nga national food security emergency on rice. Daytoy nga may naig iti daytoy makabombo ti maysa kadagiti rason ket tapno mairwar dagitay or tapno bumabatay presyo ti bagas ken mairwar tay agarop 300,000 tons nga buffer stock kadagiti warehouses ti National Food Authority. Ken nagatangen ti Department of Agriculture wenno ti gobyerno dagitay apit dagiti manalon. Mainagiti daytoy mga kabombo intay denggen ti panagasarita ni
Secretary Francisco Chu Laurel iti Department of Agriculture may naiga kadaytoy plano nga panakaiya deklara ti food security emergency on rice. The NPCC recognizes this condition in principle and agreed to recommend to the Secretary of the DA the declaration of food security emergency on rice. However, as the NPCC is recommendatory in nature, it would still be with the DA Secretary to make a declaration. NFA may sell its stocks to GOCCs also, DSWD, OCD, LGUs, and the Kadiwa program. Now the DA is faced now with the NFA warehouses full. The NFA warehouses have almost 300,000 tons of rice. And harvest season is coming. And ang problema namin ngayon is we have to start buying rice. At kung wala kami mapaglagyan, problema kami technically. So we really have to dispose of this rice and under the RTL natin, we cannot dispose of it unless it's aging. But then yung aging, alam niyo naman may oras yan para namin magagawa yan. But we have to technically start really selling or distributing the rice we have dahil importante makabili kami sa farmers sa tamang presyo no? At of course para ma-rotate din natin yung mga stocks. Pag in-unload sa public yan, sa consumer yan, it should help also lower the price of rice in general dahil it's additional supply to the market I mean, to the loss of supply and demand, it's only but logical na bababa ng konti ang bigas. Punong-puno na yung warehouses ng and actually a group of Mindoro rice farmers went to the DA 2 weeks ago saying na punong-puno na niya yung warehouse nyo, paano kayo makakabili sa amin pag hindi nyo so there is also that particular issue that we really have to face to solve and kailangan talaga namin ibenta Hopefully, once we receive the recommendation, we'll finalize the moves, hopefully, first week of February, nung tumaas ang presyo ng bigas, world market, then tumaas din yung local price. Then, nag-maintain siya hanggang ngayon Pero nagbaba tayo ng tarifa from 35 to 15%. Hindi bumaba yung mga branded na bigas sa merkado. It maintained at 60 to 64 nakikita natin. So ibig sabihin sa MSRP 58 natin ngayon, ibig sabihin yung mga 64 na yun magiging 58 dapat yun. Yung mga 60 magiging 58. So technically it should be lowered talaga. So ang delikado naman, ang rami nating bigas, hindi natin ma-release because of this problem, then there's a good chance mabulok yan. Diba? So, kailangan, we have to do something. Well, in my opinion, medyo may konting profiteering in my opinion. That's a direct answer to that. Yung presyo na 62 na yun, dapat, as of now, dapat 58 yan. Pero dapat, after 2 weeks from now, dapat 55 yan. Dahil pababa ang world market prices Unfortunately, it was set at 58 because the existing stocks natin ng imported rice na 5% broken was imported at that price and to parang yung margin. At saka yung bili ng Philippine ng rice mills saka traders ng palay in the last year was average of 27 pesos and as high as 30. Yung 30 pesos na yun, kung kumpitin mo ngayon plus the margins hanggang retail, 58 yun Kung binaba natin masyado yan, ibig sabihin, pati yung local rice mills o yung local, na bumili ng local rice, malulugi. So we have to allow a little bit of time for them na signal na sa kanila, i-flush out nyo na yung old stocks na mas mahal para hindi kayo malugi. Profiteering, hoarding, possible? No hoarding ako nakikita. It's more of profiteering. We have been coordinating with the DTI dahil ang DTI may enforcement powers. Ang municipalities pala and cities also have their NPCCs then that they can also declare na ganito dapat ang presyo with their sanggunian and they can enforce.
So dito mga kabombo tiya panag or paset iti panag sarita niya Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. may naiga kada ito'y plano ti Department of Agriculture nga deklara ti food security emergency tapno madresan da ito'y na nakamat nga extraordinary increase iti presyo ti bagas. Iti biyang ti deti ko nato yon linteg ket adaan ti bileg ti Department of Agriculture Secretary nga mangi declared ito yung kunati niya Secretary Chu Laurel apaman nga maawat datay recommendations manipod iti NPCC when daytoy National Price Coordinating Council ket pakaam mo na metlaeng ken ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Cabinet member ti Agriculture Secretary kani baga nga kastoy ti plano na agapota saan nga bumababa detay presyo iti bagas. Kaya napaman nga ma-receive ti the Agriculture Department iti recommendations manipod iti National Price Coordinating Council maipinal deta kaya hopefully namnamain ti Department of Agriculture nga ito muna alawas sa ti bulan ti Pebrero kaya ti so ti panakailako digitay mairwar manipod iti National Food Authority warehouses nga mababot iti talugasot ta aribo tonelada. Iti baben, ti rice tarification law mga kabombo, saan met nga mai-release dagitay buffer stock ti bagas iti siya sinuman except during emergencies mga kabombo like dati calamities gaputa dagitay buffer stock mga kabombo daytoy tay maususar dagitay bagas nga dayti warehouses si National Food Authority dagitay bunbunong no adda ti relief operations no adda digitay kalamidad makabombo kasi ti nadirigraan ni ti bagyo kaya na dumapay kaya na saan da nga mai-release except during emergencies kaya no saan nga mai-release kasi ti kaaduna makabombo 300,000 tons of rice ket ti tsansa na mabalin nga maperdi no saan nga mai-release kan masukatan detay buffer stock ti apaman nga mai-release makabombo mairward kitay buffer stock ti bagas manipod iti warehouses iti National Food Authority gatangen ti gobyerno digitay apit makabombo digiti manalon iti nain kalintegan met nga presyo atay hustong nga presyo saan met nga tay nakabababa tapno saan nga malugi dagitay manalon. Malagipyo makabombo Setyembre 2024 in batada ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel nga enough tay supply ken detay ko natay kanayon nga bagbagat ti Agriculture Department nga makaanay tay supply ken marikna ti panagbaliw ti presyo ti bagas marikna tay panagbaba ti presyo ti bagas itaabulan ti Enero dayta tinrakurak ti Agriculture Secretary idi last year makabombo September day mariro ngem agtultuloy met atay panag-ngato ti presyo na adda detay masasideg detay harvest season ati problema tata basar ken ni Secretary Chu Laurel gatang dan detay gatang dati apit makabombo manipod kadigiti manalon napunpuno digitay warehouses ay sut gapo na nga irwarda ken mailako mai-dispose or when maipan kadigitay merkado publiko manamnama iti panagbaba ti presyo. Importante dita makagatang dak kadagitay farmers dagitay manalon teko na tayo niti hustong presyo tay na inkalintegan presyo. Despite dagitay interventions sa makabombo dagitay bagbagat ti Department of Agriculture nga ken makaanay tay supply saan latamet nga magunod ti panagbaba ti presyo ti bagas ay ti biyang nasaludsod ken ni Secretary Laurel makabombo ada tay profiteering may sa data kadigitay direct answer na no apay nga saan nga ma-attain saan nga bumaba
ken mapagtalinaed tayo nababa a presyo iti bagas nga tayo natayon agricultural country tayo nakadado digitay manalon tayo iti manalon na iti pagay. Malagi piyo ka daytoy na maximum suggested retail price sa makabombo nga 58 pesos. Ti ada digitay nang question na iti daytoy no apay nga from 62 digiti imported nga bagas si 62 64 na pagbalin nga 58 ngem nanginalata basar ka digitay sumagmamano nga agpanpanday linteg. Daytoy makabombo apaman nga may patungpal into no Lunes ma-review every 2 weeks ken mabalin nga bumaba. Aging ga iti 3 pesos or 5 pesos, agbalin nga 55, agbalin to nga 50, ti presyo, ti kada kilo, dito yung imported rice. So nasumrek, datay NFA rice, makabombo, datay buffer stock, manipod iti NFA, kadigiti merkado, at dati panagbabana, ti presyo, ti detay posible makabombo nga panagbaba, umababot iti talo, aging ga iti 5 pesos. May saka digitay nasa ludsud pay makabombo no apay nga 58 pesos detay yanay kadeng maximum suggested retail price iti bagas. Kadagitay existing stocks makabombo imported rice 5% broken basar ken ni Secretary Laurel digitoy detoy ket na naangkat kadaytang presyo ni magatang ti Pilipinas iti rice or detay idi napalpalabas nga tawen 27 pesos aging iti 30 pesos. So kunana no i-compute data plus margin sa retail agbalin nga 58 pesos. Ngem ma-review every 2 weeks. So mabalin nga bumaba ken kitain tayo no at dati pagbabaan nga talaga apaman nga patungpal dito is maximum suggested retail price nga 58 pesos kadagita imported rice ken detay food emergency or food security emergency and rice agaputan na nga tulatta daytay presyo oray nababa na daytay kunatayo taripa 15% agtultuloy latta ti panaga nga to dayto yung presyo iti bagas. Daytoy pala deklarama kabombo ti food security emergency daytoy tay wait up no mairwar digitay buffer stock kadigitay locally produced nga bagas from National Food Authority tayo natayon na 300,000 nga tons ti adda kadigitay warehouses iti National Food Authority. Dayto nga power ti Department of Agriculture kataday ti babaen ti Republic Act 12708 when daytoy Agricultural Tarification Act na pirmaan laeng December 9 2024. May ado dagitay nasa ludsod ken ni Secretary Laurel no apay nga kasapulan makabombo daytoy gaputa daytoy laeng antay kunana nga way tapno pababa sandan nga awasaan nga kasapulan entay agangkat iti bagas agaputa napunpunno nga rod detay warehouses ti NFA then umasideg daytoy panagaapit aggatang daka dagitay apit dagiti manalon malagip na rod detay napala kadaytoy nga bulan kadaytoy nga panagserek iti tawen 2025 dagitay manalon manipod iti Mindoro napan iti Department of Agriculture ken ibagbagadan salsolusudan da no kasano nga makagatang ti gobyerno kadigitay apit da nga bagas pangipananda ket napunpunno nga ro dagitay warehouses sa iti National Food Authority ken nasanmet nga mai-release lata dagitoy nga buffer stock makabombo iti siya sinuman except no adda tay kunatayon emergencies datay kalamidad dati panakaiswat daytoy ang daytoy kunatayo relief operations so merwar na kwa dagitay buffer stock iti NFA yung kadagitoy kunana daytoy ti kasapulan na tapno maadresan daytay extraordinary increase iti bagas or presyo iti bagas iti merkado tayo natayon kat nakangingina amin dagiti magatang kang runaan na iti
bagas kenda dumapay nga agricultural products. Dayto ya makabombo dagitay na mausarmet merwar nga rice buffer stock at NFA kadagitay datay locally produced rice from farmers or gatang daka digitay manalon or farmers gitay cooperatives associations ti manalon makabombo tap dumasukatan datay merwar nga buffer stock malipod iti National Food Authority. Ken saan basara ken ni Secretary Laurel ket saan nga kasapulan tay palagang kat iti bagas. Ado digitay nang angkat tayo makabombo iti napalabas nga administrasyon ken agpapan kadagitoy iti napalabas nga tawen ado digitay naangkat mano nga tonelada metriko tonelada ti nga bagas tinaangkat ti Pilipinas kangrunaan na manipod iti Vietnam. Iti babende ito'y Price Act when Republic Act 7581 met makabombo. Dito'y Price Coordinating Council makikoordinar detay productivity, distribution, detay stabilization or price stabilization programs, digitay proyekto, measures, iti gobyerno panang develop digitay strategiya para kada ito'y panagtalinaed ti presyo ti nagduduma nga detay prime commodities or necessities ken iti agriculture makabombo. Daytoy council daytoy National Price Coordinating Council makabombo dadolwan ti sekretaryo ti Department of Trade and Industry ken daytoy tay maysa kadagiti ahensya or katinulong ti Department of Agriculture ken daytoy NPCC nga implementar daytoy ken awan pay makabombo daytoy met daytoy statement ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. may naaiga kadaytoy nga plano ti Agriculture Department Secretary Francisco Chu Laurel ken gaputa ururay na pailaeng detay full resolution manipod iti National Food or National Price Coordinating Council nga isu tinang aprobar daytoy nga resolution na tapno ideklara ti agriculture tay food security emergency. February basar ken ni Secretary Laurel Pebrero ay sunton ti detay detay maipan dagitay bagas kadagiti merkado ken bumaba posible detay 3 pesos aging iti 5 pesos iti pagbabaan na iti kada kilo iti bagas. Kabetan na makabombo ti oras 8 minutos kasangwanan ti alas 12. Kasano maliklikan ti dyspnea wenno panakarigat nga umangis. Padasan ti relaxation exercises, meditation ken breathing methods. Nusa dinno masursuro amin dagitoy babaen ti yoga. Irwam ti panagtugaw a diretso ken